Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Parau mātāmua, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou atoʻa e faʻaroʻo faʻahou mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOutou e pārahi fakatae ra i te vāhi, tae noa atu ia ʻoutou tei ātea. E tō roto i te fare utuuturaʻa, roto i teie nā clinique e piti atoʻa, e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa tei tāpeʻahia i roto i tā tātou fare maʻi rahi ʻo ʻAitāone ra. E tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i roto i te vāhi tāpeʻaraʻa i Nuʻutania o tō tātou. E fāriʻi ʻāmui mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō te mea i teie poʻipoʻi nei, e tuhaʻa ʻāpī atoʻa ia tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi, te faʻahitiraʻa ʻohipa a Ietu. Nō reira, i mua ia tātou i teie poʻipoʻi, tō tātou ia taeaʻe Fredo, Fredo, ʻia ora na faʻahou tāua i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na tō taeaʻe Willie. Nō reira, mai tei mātauhia e tātou, e nā mua aʻe tātou e haʻamata atu ai tā tātou faʻaitoitoraʻa mai roto mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati māʻitihia nō teie poʻipoʻi, faʻaea noa mai tātou mā te miti nō tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie poʻipoʻi nei, ʻo ʻoe i faʻatiʻa faʻahou ia mātou. Mai niʻa mai tō mātou mau taʻotoraʻa, e ʻua faʻahaere faʻahou mai ā ʻoe ia mātou i te vāhi mātauhia e mātou. I ʻō nei mātou e vauvau ai i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻO tē nehenehe e tauturu, e faʻaitoito ia mātou. Hau atu iho ā rā ia rātou ʻo tē toro mai ra i tō rātou tariʻa. E te ʻite ra, ʻere teie parau e nā māua te taeaʻe Fredo. E parau rā teie tā te Atua i hinaʻaro ʻia faʻaʻite i mua i te nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie faʻaitoitoraʻa e ravehia atu nei, mai roto atu i teie pū nei. Nō reira e tō mātou Atua, e tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai roto pū ia mātou. E ʻia riro ʻoia, e ʻoia e tō mātou ʻorometua, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. Mā te ʻore mātou e haʻamoʻe i tō mātou taeaʻe Claude, tē vai ra i roto i te tino maʻi, e nā te Atua hau e tauturu e faʻaitoito ia ʻoe. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atoʻa mātou ia ʻoe i teie pure, e te maharaʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Ara, haere mai tāua i niʻa i tā tāua faʻaitoitoraʻa nō teie poʻipoʻi, hora tāua e haere mai i niʻa i tā tāua faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi, haere mai tāua i niʻa hoʻi i te tahi tuhaʻa o tā tāua e tuatāpapa ai ananahi ra, ʻoia hoʻi te Tire a Maria, te hīmene a Maria. I muri aʻe i, ʻia taiʻo nei mai tātou i roto i te puta Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra paʻi te parau, e te tamaiti o tā ʻoe fānau ra, ʻo tā ʻoe ia e topa atu tōna iʻoa ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Nō reira, i muri aʻe i tō te ariʻi Herota ʻiteraʻa e ʻua fānau mai te hōʻē ariʻi ʻāpī nō te ʻāti Iuta, ʻua fā mai te merahi a Iotefa ra mā te parau ē, ʻeiaha e faʻaea faʻahou i ʻō nei, e haere rā i ʻAifiti pārahi ai, e tae noa atu i te taime e piʻihia atu ai ʻōrua nō te hoʻi mai, i reira ʻōrua e hoʻi mai ai. I roto i tā rāua pārahiraʻa i te fenua i ʻAifiti, ʻua nāʻahia i niʻa i te faito hau atu i te 4 matahiti i te maoro. Nehenehe e parau ē, ʻua huru paʻari iho ā ʻo Ietu i hoʻi mai ai i teie mataʻeinaʻa, te vāhi tā rāua i pārahi na nā mua. Teie nei, e aha paʻi te mea tā tātou e ʻite i muri aʻe i tō teie merahi ʻo Tapiriera paraparauraʻa ia Maria, e mai roto mai iā ʻoe e fānau mai ai te Tamaiti a te Atua, ʻo tei maʻirihia tōna iʻoa ia Ietu. Taeaʻe Fredo, e aha tā ʻoe mea nehenehe e paraparau mai, ʻia au i tā tāua i faʻahiti ananahi ra, te tahi noa mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, hoʻi mai e tāua i niʻa i tā tāua faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi. Taeaʻe Willie. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru Papi Willie nō teie haʻamanaʻoraʻa hoʻi i niʻa hoʻi i te parau tā te Atua, tā tāua e tuatāpapa ai inanahi nei. Nō te mea, i roto hoʻi i tā tātou upoʻo parau, i te parauhia ra Ietu, i roto i te mau feiā e pārahi ra i roto i te oraraʻa, nehenehe tātou e parau ra, i roto i te mau navaʻi ʻore, i roto i te fifi atoʻa o te oraraʻa i te reira tau. Mai ʻō mai hoʻi e tae noa mai i te parau te reira, parau te fifiraʻa, navaʻi ʻore tā tātou i ʻite ra i teie mahana. I au ra i te parau tā tātou, tā tāua e tuatāpapa, i roto hoʻi i te upoʻo parau, e tae noa atu i te ʻīrava tāmau, faʻaitoitoraʻa nō tātou. E tē hōroʻa mai ra hoʻi te haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻo te ʻohipa e te tumu o Ietu i tonohia mai ai i roto i teie ao. I faʻahiti na vau inanahi ra i roto hoʻi i te manaʻo. Nō te mea ʻo Ioane, nehenehe e parau te tahi o te perofeta, ʻo te Eria tā Marati e faʻahiti atoʻa ra i roto hoʻi i te puta o te Marati. E tē taʻa ra ia tātou, nō te perofeta hau atu ā nō Ioane Papetito, te parau nō Ietu Metia, e te parau nō tōna haereraʻa mai, e te ʻohipa tāna e rave, ʻaita atoʻa ʻo Ioane i māramarama roa nō te aha, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te faʻahitiraʻa o te Mataio, i roto hoʻi i te pene 11 o te Mataio, e te haʻapāpū ra hoʻi, nō te aha, nō te mea tei roto ʻo Ioane i te fare tāpeʻaraʻa, e nō tōna hinaʻaro ʻia pāpū maitaʻi ē ʻo Ietu mau ānei hoʻi teie ʻo tei parauhia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo tāna atoʻa ra e faʻaroʻo ra mai roto mai i te mau taʻata, i te parau nō Ietu Metia. E ʻua tono ʻoia e piti pipi tāna nō te haere e haʻapāpū, e uiui ia Ietu, ʻo ʻoe mau ānei taua Ietu ʻo tei parauhia mai. Tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā paʻi terā faʻahitiraʻa te parau nā te Atua i roto i te fārereiraʻa o Maria, e ʻo tōna iho metua utu fētiʻi ʻo Eritapeta. E ʻaita rā rāua e nehenehe e parau i fārerei. ʻUa paʻari mai ʻo Ioane, ʻua ora Ioane i tōna oraraʻa i roto i te mētēpara. E ʻoia te perofeta ʻo te nehenehe e parau ʻo te Faufaʻa Tahito, ʻo tē faʻaara e faʻaʻite i te parau nō te ʻohipa i faʻaarahia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo tāna atoʻa ra e piʻi nō te parau i te faʻaineineraʻa mai, faʻaineineraʻa i te ʻēʻa nō te haereraʻa mai o Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua uiui ʻoia, nō te mea, ʻia taiʻo tāua i terā manaʻo tā te ʻEvaneria o te Mataio e parau ra, e te ui ra hoʻi Ietu, i roto i te haereraʻa mai i teie nā pipi, nō te mea e hiʻo tāua i teie manaʻo, e manaʻo nō te ʻōmuaraʻa hoʻi nō tāua i roto i teie parau. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, i roto hoʻi i te ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, oti aʻera tā Ietu faʻaueraʻa atu i tāna mau pipi tino 12, haere atu ra ʻoia e haʻapiʻi i te ao e haere i roto i te mau ʻoire. Tē nā ʻō ra, ʻite aʻera ʻo Ioane i roto i te tāpeʻaraʻa i te mau rāveʻa tā te Metia ra, ʻua tono mai ra ʻoia toʻopiti nā pipi nāna, e ui mai ra iāna, ʻo ʻoe ānei te tae mai, e tiʻa atu ānei mātou, e tīaʻi atu nei mātou i te tahi ʻē? ʻUa parau atu ra Ietu ia rāua, nā ʻō atu ra, ʻa haere, ʻa faʻaʻite ia Ioane i tā ʻōrua e faʻaroʻo nei, e tā ʻōrua hoʻi e hiʻo nei, ʻua faʻaorahia te matapō, ʻua haere te piriʻoʻi, ʻua faʻaorahia te turi, ʻua tāmāhia te repera, ʻua faʻatiʻahia te pohe, ʻua parauhia hoʻi te parau ʻoaʻoa e te taʻata riʻi. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie manaʻo, tē haʻapāpū nei ʻo Ietu i tāna nā pipi ia Ioane, ʻa parau atu ia Ioane, nō te mea ʻo Ioane, ʻaita atoʻa ʻo Ietu i faʻaara aʻe ia Ioane i te tumu ʻoia e haere mai i roto i te ao. Haere noa mai Ioane i roto i te parau, e faʻaʻite i teie parau i tōna nūnaʻa, faʻaineine i te ʻēʻa. Terā mau vāhi puʻupuʻu te auraʻa, e faʻaineine ʻoutou nō te haereraʻa mai o te Fatu. Mai ʻō nei, e tē vai ra te turi, e tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa o Ioane, nō niʻa hoʻi te parau nō Ietu ʻo tē haere mai. Teie nei, e te uira. Teie nei, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu, tātaʻitahi ia e haʻapāpū mai ra ia tātou. Tē nā ʻō ra ʻua taiʻo Ietu i teie mau parau. Te faʻaʻiteraʻa o Ietu i te mau parau atoʻa tā Itaia i pāpaʻi i roto i te 61, e tē haʻapāpū faʻahou mai nei teie manaʻo i ʻō nei i roto hoʻi i te ʻEvaneria a Mataio, i te ʻohipa tā Ietu e haere mai nō te mea i roto ia i te manaʻo o Ioane, e tae noa atu atoʻa i te mau tiʻaturiraʻa o te mau taʻata e arataʻi ra i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, i haere mai anaʻe, i haere anaʻe mai te Metia, e ʻere i niʻa i terā huru. Tē taʻa ra ia tātou, te tahi haereraʻa mai o Ietu, te faʻaineineraʻa i te hōʻē pātireia i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, te tahi faʻaineineraʻa i te hōʻē pātireia parauhia paʻi, le royaume, ā? Le royaume à l'envers, te auraʻa, e māramarama, e nehenehe paʻi tātou e hiʻo, te taʻa-ʻē-raʻa paʻi i te feruriraʻa o te taʻata. Taʻa ra, tō rātou manaʻo, haere mai ʻo Ietu i niʻa i te tahi, haʻamau i terā arataʻiraʻa, e faʻatere, e tatahi teie nūnaʻa, e faʻatere haʻavī nei e rātou. E ʻere rā, nō te mea haere rā mai te manaʻo tā Ietu i hōroʻa atu, tē nā ʻō ra e faʻaorahia te matapō, ʻua ora te maʻi. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻa-ʻē-raʻa paʻi o te manaʻo o te taʻata e tae noa atu ia Ioane, i te parau nō tō Ietu haere mai. ʻO Maria rā, ʻua māramarama Maria. Nō te mea, i te māʻitiraʻa a te Atua iāna, ʻo ʻoia e te metua vahine o teie tamaiti a te Atua, ʻua māramarama ʻo Maria i te parau nō Ietu Metia ʻo tē haere mai i roto i te, nō te mea i roto i te mau pāpaʻiraʻa, i roto i te Mataio, mea haʻapāpū. Haere mai ʻoia e faʻaʻore i te hara tō e nūnaʻa, ʻua ʻite ʻo Maria e aha te fā, te ʻohipa tā Ietu e haere mai i roto i teie ao. E haere roa atu i te parau nō te pohe o tāna tamaiti i niʻa i te tātauro. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro rā nō Maria te tahi faʻaʻiteraʻa ʻoaʻoa nōna i te fāriʻiraʻa i te parau nō teie tamaiti ʻo tē fānau mai mai roto iāna, e tae noa atu atoʻa i te haʻapāpū faʻahou ra o Ietu. Nō te mea i roto i te mau haʻapāpūraʻa a Ietu, i haʻapāpū ra Ietu, e te tumu, e te ʻohipa tāna i tonohia mai ʻoia i roto i teie ao. E tē taʻa ra ia tātou, tā tāua e tuatāpapa ai inanahi ra, te faufaʻa rahi, te taʻa-ʻē-raʻa, i roto i te feruriraʻa, e te tahi o te mau taʻata i terā ra tau, e tae noa atu i te parau nō Ioane iho, e tē ʻite ra ʻo Ioane i roto i te parau i faʻaʻitehia mai tāna nā mau pipi, terā te ʻohipa tā Ietu e haere mai i roto i te ao, haere roa mai Ietu i roto i te feiā navaʻi ʻore, i roto i te feiā e pārahi ra i roto i te fifi. Nō te faʻaora hoʻi ra ia rātou, e ʻere te manaʻo parau, tā tātou e parau ra e faʻahiti ra, tō Ietu tere i roto iāʻu, e ʻere noa i niʻa i te pae ʻau vārua. Te auraʻa faʻaora i tō rātou oraraʻa pae ʻau, tē faʻaʻite mai ra te parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, tē vai ra paʻi terā parau e parau, i te parau nō te pātireia, e terā rā, parau paʻi te parau popaʻā i roto e pratique, e ora, faʻaʻite, e mai i te taʻata, hau atu ai tāna mau pipi, te ʻohipa, nō mea nāfea ʻia rave i te ʻohipa faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i tō rātou ʻere, i roto i te veve. E te reira, tuaʻa ʻohipa, tā tātou i ʻite ra, tuatāpapa ai inanahi ra, mea faufaʻa rahi te reira, e i roto atoʻa i te parau nō te hīmene tā Maria, tā tāua e tuatāpapa i roto i teie puta Ruta, i roto hoʻi i te pene 1, tae noa atu atoʻa i te pene 4, e te 4. Te ʻōpuaraʻa a te Atua nō Ietu. ʻOia, māuruuru maitaʻi i roto i teie mau māramarama tā ʻoe e rave mai ra. Teie nei, ʻia haere mai tāua i roto i te Ruta i te pene 52 e te 53, e ʻite tāua i ʻō nei te tahi o te mau faʻahitiraʻa manaʻo hopeʻa ʻo tē nā roto mai ia Maria, ʻia nehenehe ʻo tātou i teie mahana ʻia ʻite i te ʻoaʻoa tāna i fāriʻi, i te parauraʻahia mai ʻoia e te merahi ē, mai roto mai iā ʻoe, e ʻiteahia mai e te Faʻaora o teie nei ao. Tē nā ʻō ra paʻi te parau i roto i te tātararaʻa ē, e huri ʻoia i te feiā mana i raro. Mana i raro. E i raro i tō rātou terōno. E faʻateitei rā i te feiā haʻehaʻa. E faʻaʻī ʻoia i te reira i te maitaʻi, e te feiā taoʻa rahi ra, e faʻahoʻi ʻoia mā te ʻore. I roto i teie manaʻo nei, e piti teie hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo mai nei, te feiā teitei ʻo tei tiʻaraʻa i te tiʻaraʻa teitei, e nō te teitei o tō rātou tiʻaraʻa i ʻore ai rātou e taʻu i te Atua, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e hurihia rātou i rāpae au i tō rātou tiʻaraʻa, i roto i te terōno tā rātou e mau ra. E ʻia haere mai tātou i muri, nā ʻō ra e faʻateitei rā ʻoia i te feiā haʻehaʻa. Feiā haʻehaʻa, tā tātou e ʻite ra i roto i te Mataio i te pene 5, te ʻīrava 3. Terā parau e nā ʻō ra ē, e ao tōna tō te haʻehaʻa te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao ra. Te auraʻa te feiā i tauihia tō rātou ʻāʻau. Roto i terā huru teitei, ʻia taui ei ʻāʻau haʻehaʻa, e pārahi rātou i roto i te pātireia o te ao ra, ʻoia hoʻi, i roto i te pātireia o te Atua. E ʻia haere mai ā tātou i muri, tē nā ʻō ra e fāʻī ʻoia i te feiā i ʻere i te maitaʻi. Mai te peu ē ʻua ʻere te reira mau taʻata i te maitaʻi, maitaʻi i te pae vārua teie tā te ʻīrava e hōroʻa mai nei, e te feiā taoʻa rahi ra, e faʻahoʻi ʻoia mā te ʻore. Te auraʻa mai te peu ē te feiā taoʻa, ʻua haʻaniu-noa-hia tō rātou tiʻaturiraʻa i roto noa i te parau nō te taoʻa, mā te ʻore e haʻapāpū tō rātou hereraʻa i te Atua, tē nā ʻō ra teie ʻīrava e faʻahoʻi ʻoia mā te ʻore. I roto i teie manaʻo nei, tē ʻite ra tātou i te tahi mau tuhaʻa, i tā tātou i paraparau inanahi ra, e ʻo tei faʻahaʻamanaʻohia atu ia tātou i teie poʻipoʻi nei. E haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou faʻahitiraʻa manaʻo, nō tā tātou tumu parau e tuatāpapa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te faʻahitiraʻa ʻohipa a Ietu. E rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia māramarama i teie tumu parau, e faʻaʻōhie noa ia tātou i te hiʻoraʻa ē, te ʻohipa tā Ietu i rave i tōna haereraʻa mai i roto i teie nei ao. I roto i te Itaia i te pene 61, ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, tē taiʻo ra tātou i teie parau nei. Itaia, pene 61, ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra teie parau nei ē, tei niʻa iāʻu te Vārua o te Fatu ra ʻo Iehova. Nō te mea, ʻua faʻatāhinu mai Iehova iāʻu, e i tono mai ʻoia iāʻu ei faʻaʻite i te parau ʻoaʻoa, e te ʻāʻau marū ra. Ei faʻaʻore hoʻi i te feiā ʻāʻau ʻoto ra. Ei faʻaʻite i te ora i te tītī. E te mataʻuraʻa, matara roa ra te feiā i tāpeʻahia ra. ʻĪrava 2, tē nā ʻō ra ē, ei faʻaʻite i te matahiti hinaʻarohia e Iehova ra. E te mahana tāhoʻoraʻa ra, nō tā tātou, nō tō te Atua, nō tō tātou Atua. E ʻia haʻamahanahana i te feiā i ʻimihi ra. I roto i teie manaʻo nei, tā tātou e ʻite nei, e manaʻo teie tā te perofeta Itaia e faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou te huru o tō te Atua hōroʻaraʻa mai te maitaʻi i te feiā ʻo tei here iāna. ʻIa au paʻi i teie manaʻo tā tātou e taiʻo nei, i roto i te ʻīrava 1, tei niʻa iho iāʻu te Vārua o te Fatu ra ʻo Iehova, nō te mea, ʻua faʻatāhinu mai Iehova iāʻu, e ʻua tono mai ʻoia iāʻu ei faʻaʻite i te parau ʻoaʻoa, i te ʻāʻau marū, e faʻaora hoʻi i te feiā ʻāʻau ʻoto, ei faʻaʻite i te ora e te tītī, e ʻia matara roa te feiā i tāpeʻahia ra. Alfredo, e aha tā ʻoe tātararaʻa nō niʻa i teie mau manaʻo nei, tā te perofeta Itaia e hōroʻa mai i roto i te Itaia i te pene 61, e te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2? ʻOia, tē pāpū ra ia tātou i roto hoʻi i te paraparauraʻa nā tātou inanahi ra, ʻo Maria, ʻua faʻaʻite mai ʻoia nā roto i te parau ē, e fānau mai ʻoia i te hōʻē tama, i te ʻōpuaraʻa tā te Atua nō tāna tamaiti, ʻo Ietu e haere mai i roto i te ao. I ʻō nei te haʻapāpū faʻahou mai nei ʻo Ietu, i roto i te faʻahitiraʻa a Itaia, ʻo tāna atoʻa i taiʻo i te reira mahana iāna i hoʻi mai i Nazareta, i taiʻo faʻahou atu ra ʻoia i teie parau tā te perofeta Itaia. E tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i teie parau tā Ietu i faʻaʻite, nō te mea, tē faʻaʻite ra ʻoia i te parau nōna iho. Nō te mea, iāna i parau teie parau, nō te mea, ʻua ʻoʻo hoʻi te taʻata i terā ra mahana, nehenehe parau te mau faʻarataʻi faʻaroʻo i roto i te taime ʻoia e taiʻo i teie parau i mua i te rahiraʻa o te taʻata i tae mai taua mahana ra. E nehenehe parau ʻua tupu te ʻoʻoraʻa i roto i te ʻāʻau teie mau taʻata, nō te aha, nō niʻa hoʻi te parauraʻa tā Ietu i parau ē, e te parau tāna e taiʻo ra, i teie mahana, te auraʻa i terā mahana ʻoia i taiʻo ai, ʻua tupu. ʻUa tupu. E tē taʻa ra ia tātou nō te mea i muri mai, ʻia taiʻo hoʻi tātou, e te ʻohipa hoʻi i tupu nō te aha. Nō te mea i muri noa mai nō te hae o teie mau taʻata i tei noaʻa ia rātou i te ʻoromaʻi, ʻua haere rātou i rāpae. E aha tei tomo mai, nō te mea ʻua tomo mai te mau feiā piriʻoʻi, te mau feiā i roto i te maʻi, e tae noa atu i te parau nō te mau tamariʻi, i te ʻārueraʻa, faʻateiteiraʻa, i te parau nō teie faʻahitiraʻa tā Itaia e faʻahiti ra, ʻua tupu te reira mau parau i te ʻanotau ia Ietu. E tē taʻa ra ia tātou, teie faʻaʻiteraʻa tā Ietu e faʻaʻite nei i ʻō nei, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō te tahi pae, ʻia fāriʻi i te reira parau, nō te mea i muri mai, ʻia taiʻo tātou i teie mau pene parau, e tē parau ra hoʻi te mau taʻata ē, ʻo ʻoe paʻi. E ʻere ānei ʻoe te tamaiti nā Maria, e ʻo Iotefa? Nāhea paʻi teie mau taʻata e ʻōhie roa ia rātou i te fāriʻi i teie parau poro tā Ietu e parau, nō te mea ʻua ʻite mata rātou i tei hea ʻo Ietu i te fānauraʻa. Mea, i te parau paʻi nō teie, nō tā tāua e faʻahiti ananahi ra nā tā Maria, tā te Atua nā roto i te merahi i parauparau. ʻAita ʻo Maria i faʻapurara i te reira parau. ʻAita atoʻa ʻo Maria e haere aʻe i roto i te tūnoto e faʻaʻite ē, teie te tamaiti. ʻUa haere mai ra ʻo Ietu e faʻaʻite i te huru o te aroha o te Atua, e te mau faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua i te taʻata. Nehenehe te taʻata ʻia ʻite te rima faʻaora o te Atua nā roto ia Ietu. Teie rā, e tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa i tupu, mea taʻa ʻē roa te feruriraʻa o te taʻata. I roto i te ʻohipa i tupu, tē taʻa ra ia tātou, ʻo te ʻohipa tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo Ietu e te Vārua iho o te Atua, tei niʻa i te auraʻa, tē fāriʻi ra ʻo Ietu i te mana rahi o te Vārua Maitaʻi i te ʻohipa ra, nō te mea, te reira oraraʻa o Ietu i roto i tāna oraraʻa haʻatāviniraʻa, e tē parau ra paʻi te parau ē, ʻaita tōna e tāʻotiʻa ra, e ʻere paʻi mea tāʻotiʻa. Nō te mea tē haʻapāpū ra hoʻi i roto i te faʻahitiraʻa a Ioane, i roto hoʻi i te pene 3. E tē taʻa ra ia tātou pene 3, i roto i te Ioane 34, e tē haʻapāpū ra te reira parau. Nō niʻa hoʻi i te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi e ʻo Ietu, i roto i te 34, tē nā ʻō ra, ʻo tā te Atua hoʻi i tono mai ra, ʻo tā te Atua hoʻi i parau, e rua, ʻo tāna, tā te Atua hoʻi e parau ra, ʻaore hoʻi te Atua e hōroʻa riʻiriʻi noa i te Vārua nōna. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻere paʻi mea tāʻotiʻa tō te Vārua Maitaʻi, terā paʻi parau ē, tei niʻa mai te Vārua Maitaʻi, Vārua o te Atua niʻa. E ʻere paʻi mea ʻōpiripiri te auraʻa, ʻaita tōna e ʻotiʻaraʻa i te ʻohiparaʻa o Ietu. E tē haʻapāpū faʻahou ra hoʻi ʻo Itaia, nō te mea, ʻoia te parau paʻi i roto i te reo tīpē, te Metia, ʻoia paʻi ē, e tē haʻapāpū ra hoʻi ra ē, i roto hoʻi i te Ruta, tā tātou i taiʻo ananahi ra, i roto hoʻi i te Ruta, pene 2, e tē haʻapāpū ra hoʻi i roto i te ʻīrava 25, i roto i te manaʻo tā te ʻEvaneria e parau ra, inaha tei Ierutarema hoʻi te hōʻē taʻata, ʻo Timeona te iʻoa, e taʻata parautiʻa, haʻapaʻo maitaʻi, tē nā ʻō ra ē, tē tīaʻi ra i te hanahana nō ʻĪteraʻera, e tei niʻa ana iāna te Vārua Maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohiparaʻa paʻi o te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa e ʻere noa i te ʻohiparaʻa e niʻa noa i te parau tō tātou Fatu Ietu, ʻua faʻatae atoʻahia te reira ʻohiparaʻa tā te Vārua Maitaʻi i niʻa atoʻa i te mau taʻata. Nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi, nā te reira e faʻaʻite ra ia tātou te ʻohiparaʻa paʻi te Vārua Maitaʻi e ʻo Ietu. E tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa, te tuhaʻa a Ietu, ʻo Ietu e haere mai i roto i te ao, e ʻere ʻo ʻōna anaʻe, i roto i tōna huru taʻata, ʻua ʻohipa atoʻa mai ra te Vārua o te Atua i roto i teie faʻaararaʻa, faʻaʻiteraʻa, teie haʻapiʻiraʻa nā tāua i teie poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Haere mai tāua i niʻa iho i teie ʻīrava 16, i roto i te pene 4. I roto i te pene 4 i te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 21. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e tae mai ra ʻoia i Nazareta i te vāhi paʻari ai ʻoia ra, ʻua tomo mai ra ʻoia i roto i te tūnato i te tāpati, ʻo tāna ïa ia peu, e ʻua tiʻa aʻera i niʻa, e ʻua taiʻo i te parau. ʻĪrava 17. Nā ʻō ra ē, ʻua tuʻu mai ra rā rātou i te puta a te perofeta ra Itaia i tāna rima, e ʻia hohora aʻera ʻoia i taua puta ra, ʻite ihora ʻoia i te vāhi pāpaʻihia ra ē, tei niʻa iho iāʻu te Vārua o te Fatu, ʻoia i faʻatāhinu mai iāʻu ei poro haere i te parau maitaʻi i te taʻata riʻi, e ʻua tono mai ʻoia iāʻu nei ei faʻaora i te feiā ʻāʻau ʻoto. E poro haere i te ora nō te tītī, e ʻia hiʻo faʻahou te matapō, e ʻia tuʻu hoʻi i te feiā i paruparu ra. ʻĪrava 19, nā ʻō ra, ei poro haere i te matahiti e ʻiteahia mai ai te Fatu ra. ʻĪrava 20, ʻua ʻōtaro, e ʻōtaro aʻera i taua puta ra, e ʻua tuʻu atura i te tāvini ra. Pārahi ihora i raro. ʻUa tiʻatonu maira te mata o tō te tūnato atoʻa ra iāna. ʻĪrava 21, ʻua parau atura ʻoia ia rātou, teie nei parau i pāpaʻihia ra tā ʻoutou e faʻaroʻo iho nei, ʻua tupu ia i teie nei mahana. Vai ā tāua i ʻō nei, taeaʻe Alfredo, tāmata tāua i te tāhuʻahuʻa riʻi i teie mau manaʻo. Parau mau i te taeaʻe anaʻe tātou, tē vai ra ia te tahi mau mea tā tāua e au ʻia tuʻu mai, nō te ʻāpitiraʻa mai i teie mau ʻīrava tā tāua e tātara nei. ʻIa ʻoe ra. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi tō Ietu oraraʻa i roto i teie ao, mea pāpū ʻua haere ʻo Ietu i roto i te tahi atu mau vāhi, i roto i tōna tere, e te parau ra i tōna hoʻiraʻa mai ra i Nazareta, e tē taʻa ra ia tātou ē ʻua tomo ʻoia i roto i te tūnato i taua mahana tāpati ra. Nō te mea, e nehenehe e parau, nō te mea ʻua paʻari ʻoia i roto i teie ʻoire, e hau atu ʻua ʻite-rahi-hia ʻoia, e ʻo vai tōna metua tāne, metua vahine, ʻo tē ʻōpuru mai ana, e tē taʻa ra ia tātou. Nō te mea rā e peu, nō te mea e haʻapāpū ra hoʻi te parau nā te Atua, e peu mātau paʻi nā Ietu i te tomo i roto i te tūnato i te mahana tāpati. I tōna taeraʻa i taua mahana ra, ʻua emi te huru ē, i roto i te mau faʻanahoraʻa e ravehia ra e te ʻĀti Iuta i roto i te mau tūnato i te mau mahana tāpati, e tē vai ra te tahi mau taiʻoraʻa i te mau parau i roto hoʻi i te pāpaʻiraʻa, i roto i te puta, te mau puta ture, nā puta ture e pae, tā Mōte i pāpaʻi, e tae noa atu atoʻa hoʻi i te tahi taime i roto i te oraraʻa o te mau ʻohipa tā te Atua nō ʻĪteraʻera. Nō te mea rā e peu te reira i roto i te mahana faʻanahoraʻa, e au ʻia taiʻohia te tahi o te mau puta parau, ʻōtaro parau o te Faufaʻa Tahito, e tē taʻa ra ia tātou, e fānaʻo atoʻa, nō te mea ʻo Ietu, e te parau ra i ʻāraʻuaʻe, e haere atoʻa paʻi ʻo Ietu i roto i te tahi mau vāhi. Mai te huru, i taua mahana ʻua riro ʻo Ietu mai te hōʻē manihini i te ʻāmuiraʻa mai i roto ia rātou. Teie rā, nō te mea i terā ra tau, e hōroʻahia te reira mau puta, e parau e hōroʻahia i roto i te mau taʻata, nō te mea ʻo Ietu, i te reira mahana, ʻua ʻitehia te paʻari i roto iāna, ʻua ʻitehia e taʻata, nehenehe e parau e pāpū maitaʻi te parau e te tātararaʻa hoʻi i te mau faʻanahoraʻa nō te oraraʻa faʻaroʻo ʻĀti Iuta. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua hōroʻahia atu ra taua ʻōtaro parau nei, e maoti rā, ʻōtaro parau, tano maitaʻi taua tāpati nei, ʻo tā Itaia i pāpaʻi hoʻi tā tāua e faʻahiti ra i ʻāraʻuaʻe i roto i te puta Itaia 61. E tē taʻa ra ia tātou, i roto hoʻi i te pāpaʻiraʻa i roto, e te haʻapāpūraʻa hoʻi nō te mea, e puta, e mau parau teie i roto i te reira pene, parau o te Faufaʻa Tahito, i roto i te Itaia 60, e mau parau teie nōna, nō te Metia, nōna iho teie parau, ʻo tāna e vauvau atu ra i mua i te taʻata i taua mahana, mai tā ʻoe, tā tāua e taiʻo mai ra i ʻāraʻuaʻe iho nei, e tē taʻa ra ia tātou, faʻaʻite ʻo Ietu i te ʻohipa tāna e ʻohipa i roto i teie ao, i mua i te taʻata. ʻUa ʻite rā tātou, i muri mai ra, nō te mea, e te parau ra paʻi Ietu i roto hoʻi i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, teie nei parau i pāpaʻihia ra, i pāpaʻihia tā ʻoutou i faʻaroʻo iho nei, ʻua tupu ia i teie mahana. Nehenehe e parau i te reira mahana, ʻua taui tāʻue noa tō rātou ʻanaʻanatae i te faʻaroʻoraʻa i teie parau. Nō te mea e tē faʻaʻite mai nei ʻo Ietu i te parau i pāpaʻihia, nōna teie parau. Te auraʻa, ʻua tupu taua parau ra i teie mahana, iāna ʻia taiʻo. E tē taʻa ra ia tātou, nehenehe e parau e te tahi mau ʻohipa i muri mai, tā tātou e ʻite mai, e tupu tāʻue noa i roto i te feruriraʻa. Te manaʻo, niuniu, niuniu. E, niuniu teie e faʻatae mai nei, alo. ʻIa ora, ʻia ora na Ito. E, ʻia ora na Mata. ʻIa ʻoe ra. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu, je suis pas venu pour abolir, mais pour accomplir. Māuruuru maitaʻi. Pauroa te mau mea i pāpaʻihia i roto i te Taramo, te mau perofeta pauroa. Mea haere mai ʻōna nō te faʻatiʻa hoʻi. E, ʻoia. Tano maitaʻi te reira manaʻo tō ʻoe. Terā ia tāna haere mai ra teie nei. Terā rā mau feiā, ʻua riri paʻi rātou, nā ʻō ra te tamaiti teie a Iotefa ʻo Maria. Nā hea paʻi? ʻUa? ʻOia. Terā te mea ʻaita rātou e māramarama ra. E i roto i Itaia, ʻaita rā ʻua ʻite e aha te pene, ʻua pāpaʻihia paʻi. E riro tōna hoa, e riro paʻi mea attirant roa, ā? Terā, ʻa riro noa e rātou iāna mai te hōʻē taʻata mai. Mai ia tātou nei. Mau mea atoʻa, voilà. Teie nei rā, mau feiā paʻi i ʻite, mai terā ia Maria, e ia Simeon, ā? Tē tīaʻi noa ra Simeon, mea terā Metia, hau ʻōna haere atu ai. ʻOia. ʻO rātou noa tei ʻite, nō te mea tē tīaʻi vārua atoʻa ra paʻi, tei tae parau ra ia rua, e vārua paʻi terā i faʻaʻite ia Simeona ē, e ʻite ʻoe te mea, te Metia hau ʻoe, haere atu ai. ʻOia, ʻua tupu pauroa ia te mau mea pauroa terā tau o Ietu. ʻOia, nā parau e ʻere ʻōna mea haere mai nō te haʻamou, nō te faʻatiʻa ra. ʻOia. Terā nō te tahi mau manaʻo, māuruuru ai Toma. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te piʻiraʻa mai. ʻIa haere mai tāua i niʻa hoʻi paʻi i tā tāua tumu parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, te faʻatiʻaraʻa ʻohipa, faʻahitiraʻa ʻohipa a Ietu, ia tāua ʻia ʻite ē, i roto i teie manaʻo e faʻahitihia mai nei, i roto i te Ruta i te pene 4 e te ʻīrava 16, e ʻite paʻi tāua i ʻō nei, te tahi o te mau ʻohipa tā Ietu i rave i te mahana tāpati. ʻEiaha nō te mea ē tē pinepine ra tātou i te faʻahiti i te parau nō te mahana tāpati, e rāveʻa te reira nō te faʻatiʻaraʻa ia tāua, ʻaore rā tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaita. Tei niʻa rā i te ʻohipa tā Ietu i rave i roto i teie nei ao, i tōna haereraʻa mai roto i teie nei ao. E peu mātau nā Ietu i te haere i roto i te tūnato i te mahana tāpati, e tiʻa ʻo Ietu i niʻa, e taiʻo i te parau. Roto i teie manaʻo nei, e nehenehe atoʻa ia te tahi uiraʻa o tātou paʻi ʻo tei haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia ra ia Ietu, e aha paʻi tō tātou manaʻo i teie parau. Mai te peu ē ʻua niuhia tātou i roto i te parau nā te Atua, e aha paʻi ia te faufaʻaraʻa o te mahana tāpati nō tātou. ʻUa riro ānei te mahana tāpati nō tātou e ʻo te tahi ā mahana tā tātou e faʻataʻa nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua i te reira mahana, ʻaore rā, ʻua riro noa te mahana tāpati ei mahana tāpati, ʻua tītū ai, faʻaea noa hoʻi rāua i niʻa iho i te mea ʻo tā i māramarama. Te reira te tahi tāfifiraʻa, mai te peu ē ʻua hōroʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi i te tahi hiʻoraʻa, e peu tāmau nā Ietu te haere i te pureraʻa i te mahana tāpati, e uiraʻa teie e uihia atu nei e tātou. Mai te peu e peu tāmau atoʻa nā tātou i te haere i te pureraʻa i te mahana tāpati, e faʻaitoito anaʻe ia te haere tāmau i te pureraʻa i te mahana tāpati nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te Itaia i te pene 56, e ʻite tātou ē te feiā e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, te feiā ia ʻo tē haʻapaʻo tāmau ra i te mahana tāpati, tā te Atua i faʻatāpati, ʻeiaha rā tā te taʻata i parau ē e tāpati. Taeaʻe Alfredo, te tahi manaʻo tō ʻoe, nō niʻa iho i teie mau tuatāpaparaʻa tā tāua e tuatāpapa nei. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo tā Ietu, e te parau tā Ietu i taiʻo ē, e faʻahiti ra vau e parau i te nehenehe, e mahana maʻa, mahana maʻa te reira mahana i te taiʻoraʻa o Ietu, ʻoia i tāna tāpati, te tāpati. E tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te parau tā Ietu i parau ē, te reira paʻi, te paʻi mau parau tā ʻoutou e faʻaroʻo iho nei. ʻUa tupu ia i teie mahana. E nehenehe e parau, i roto, nō te mea i roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ʻua faʻatiʻa aʻera ihora rātou atoʻa iāna, e aha, nō te mea, ʻua nā mua atu, nā mua atu, nā mua atu, nehenehe e parau ē, ʻae, hou Ietu e faʻahiti ai i te parau, e mea rahi taʻata e faʻahiti i te maitaʻi nō Ietu. Nō te mea, tē nā ʻō ra ʻua faʻatiʻa aʻera ihora rātou iāna, tē nā ʻō ra i muri iho, maere ihora i te mau parau maitaʻi rahi tāna i parau mai ra, tē nā ʻō ra ʻua parau ihora rātou e ʻere ānei, e tamaiti teie nā Iotefa. Nō niʻa rā i te parau tā Ietu i faʻahiti, teie paʻi parau tāʻu e taiʻo nei, tā te perofeta Itaia e faʻaʻite, ʻo tā ʻoutou i taiʻo i roto i tō ʻoutou māramarama ʻore, i teie mahana, ʻua tupu teie parau i teie mahana. E tē taʻa ra ia tātou, nō te feiā rā ʻo tē ʻite pāpū e tamaiti teie nā Iotefa e ʻo Maria, e te parau ra, e ʻere ānei, e tamaiti teie nā Iotefa, e tē taʻa ra ia tātou. Taui tā ʻoe noa ra. ʻAe, mea nāhea paʻi ʻoia na e parau ai teie parau? ʻO rātou hoʻi ʻua ʻite teie nūnaʻa, i te faʻahitiraʻa Itaia, ʻua tiʻaturi rātou, tē vai ra hōʻē Metia, ʻo tē haere mai. Teie rā, i te taime ra ʻo Ietu i faʻahiti ai, ʻua taui tā ʻoe noa rātou te auraʻa, ʻaita rātou i fāriʻihia i teie parau. Nā mua atu, ʻua parau rā rātou i te parau maitaʻi nō Ietu, i roto i tōna oraraʻa tāmuta i pīhaʻi iā Iotefa. Nehenehe e parau ē, te mau vairaʻa ʻaʻahu paha i terā ra tau, e maitaʻi, te nehenehe paha tā Ietu i hāmani. E tē ʻite ra tātou te roʻo maitaʻi paʻi o Ietu i muri iho ra, mea taui tā ʻoe noa. E tē taʻa ra ia tātou, nō te aha, nō te mea tē parau ra hoʻi, teie nūnaʻa tōna, i reira ʻoia i te fānauraʻa i Natarete, parauhia paʻi e feiā e oraraʻa ʻino. Nō te aha, nō te mea ʻua faʻaruʻe, ʻua vaiiho rātou. E tē parau ra paʻi i roto hoʻi i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, parau atu ra ʻoia ia rātou, e riro ʻoutou i te faʻaʻau mai iāʻu i te māʻa parau ra, e te tahuʻa, e faʻaora iā ʻoe iho. Te ʻohipa tā ʻoe i rave i Kaperenaumi, ʻo tā mātou e faʻaroʻo nei, e rave atoʻa i ʻō nei, i tō ʻoe iho nei fenua. Tē taʻa ra ia tātou. I roto i te parau tā Ietu i parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaita rātou i fāriʻi. ʻAita. Nō te aha? Nō tō rātou pōiri, e nō tō rātou ʻiʻino. Nō te mea ʻaita rātou i fāriʻi i teie parau faʻahitiraʻa tā Ietu, mea ʻua ʻite ra ʻo Ietu i te hohonuraʻa o tō rātou ʻāʻau. Nō teie mea nehenehe e parau ē ʻua pohe teie mau taʻata i te faʻahitiraʻa a Ietu i teie parau, nō te mea ʻua ʻōpani ʻetaʻeta rātou i tiʻaturi i te parau tā Ietu i parau i taua mahana. Nō te mea ʻua ʻite ra ʻo Ietu i te hohonuraʻa o tō rātou ʻāʻau, e hau atu ā nō rātou, tō rātou hinaʻaro, hinaʻaro rātou i te mau temeio ʻia tupu, nō te haʻapāpūraʻa ia rātou, te Metia teie. Nō te mea rā, i roto i tā Ietu faʻahitiraʻa, te parau e faʻaora i te feiā i roto i te ʻere, e faʻaora i te maʻi, ʻua tupu te reira ʻohipa, ʻia hiʻo tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. I roto i te anotau o Eria. E hau atu ā, i te mea paʻi nō te toparaʻa mai o te parau nō te nehenehe parau e te paʻura i roto i te fenua, i ʻĪteraʻera i terā ra tau. E toru matahiti i te ʻāfa, mea huru roa. Nō vai rā tei faʻaorahia, hōʻē vahine nō rāpae mai. ʻAita paʻi te faʻaoraraʻa i tupu i roto i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. I roto i terā roaraʻa matahiti, hōʻē vahine nō rāpae mai. I te fārereiraʻa o Ietu, o Eria, i te hōʻē vahine. E nō te mea nei, e nō te oraraʻa mau taʻata i rāpae. E tē taʻa ra ia tātou e faʻahiti mai ra te parau nō te here o te Atua. E ʻere nō niʻa i te here o te Atua nā roto i te ʻohiparaʻa a Ietu, nō te nūnaʻa ʻāti Iuta, nō terā ra mau taʻata rātere i rāpae. Terā tō Ietu haere mai i roto i te ao, niʻa paʻi terā parau ē, e aroha, ʻua aroha te Atua, tō te ao, tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, tē nā ʻō ra ʻia ʻore, tē nā ʻō ra e pohe te faʻaroʻo i roto, tē nā ʻō ra ʻia noaʻa ra te ora mure, teie fānaʻo tā Ietu, te parau tā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, tā te Atua e hōroʻa i roto ia Ietu, e ʻere nō ʻĪteraʻera, te ʻohiparaʻa o Ietu, nō te tahi pae ʻoe i rāpae mai. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te mau ʻāʻamu faʻaoraraʻa a Ietu, te ʻohipa tāna i haere mai e faʻaora. Mea rahi te mau taʻata nō rāpae, e parau tātou mai iā Naamana, tā te Atua e faʻaora, nā roto tōna tāvini iā Eritaia nō te faʻaoraraʻa i te parau nō tōna maʻi. Tē taʻa ra ia tātou te faʻaoraraʻa tā te Atua. E tae noa atu i teie vahine, e parau tātou ē nō rāpae mai, nō roto i Titona teie vahine, nehenehe parau e vahine ʻētene nō rāpae. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻāfaʻi mai tāna tamahine. ʻUa faʻariro ra Ietu iāna mai te hōʻē ʻuri. ʻAua ra, i te tūʻonoaraʻa, ʻia faʻaorahia tāna tamahine. ʻAita rā te faʻaroʻo o teie vahine i paruparu noa, ʻua tāparu ʻōna iā Ietu. I roto i tāna, ʻia hiʻo tātou i te mau parauparau tā Ietu i rave, tē ʻite ra tātou te aroha paʻi o Ietu i te mau taʻata atoʻa e vai ra i roto i te fifi tā te hara e faʻatupu. E ʻere noa nō ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻahia te reira fānaʻo iā ʻĪteraʻera. I ʻō nei, e te parau ra tāua, te nūnaʻa iho, tōna iho nūnaʻa i Natareta, ʻua pātoʻi rātou i te parau nō te Faʻaora, nō reira ʻo Ietu. ʻAita rātou i hinaʻaro, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa e te ʻohipa tā Ietu i haere mai, mea haere mai ʻoia, e faʻaora nā mua roa i tōna nūnaʻa i fānau ai ʻoia, fānauhia ai ʻoia nō reira i Natareta. I muri mai, e ʻohipa te reira e hōroʻahia i te mau pipi, ʻia nehenehe ʻia fānaʻo te mau nūnaʻa, nā pihaʻi noa mai i te parau nō te ora. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i tā tātou Tuatāpaparaʻa e tē faʻahiti mai ra hoʻi teie manaʻo i roto hoʻi i te Ruta, pene 4 e te 4, e te ʻōpuaraʻa a te Atua, nā roto ia Ietu, nō te mau taʻata i roto i te fifi. ʻOia. ʻIa haere mai tāua i roto i te tahi manaʻo tātararaʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, tō Ietu tonoraʻa i tāna mau pipi, ʻua tuea noa tāna faʻaueraʻa ia rātou, e te ʻohipa tā Ietu i haere mai e rave i roto i teie nei ao. ʻA parau noa ai rātou ē, tē fātata mai nei te pātireia o te ao, i roto i te Mataio i te pene 10 e te ʻīrava 7, teie te mau faʻaueraʻa hau a Ietu i tāna mau pipi, nā ʻō ra i ʻō nei ē, e faʻaora i te mau maʻi, e tāmā i te mau rēpera, e faʻatiʻa i tei pohe, e tiʻavaru i te mau temoni. I hōroʻa-noa-hia mai tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ia ʻoutou, mā te tāmoni ʻore. Teie mau manaʻo nei, tē ʻite ra ia tātou i teie mau manaʻo nei, i roto i te huru mau o Ietu, tā Ietu ia i faʻaue i tāna mau pipi, ʻia haere e faʻaʻite i te mea o tā ʻoutou i ʻite, mai roto atu iāʻu nei. E i roto i te Mataio i te pene 10 e te ʻīrava 8, teie ia tā tātou, tā tāua e taiʻo nei, tē nā ʻō ra ē, e faʻaora i te mau maʻi, e tāmā i te mau rēpera, e faʻatiʻa i tei pohe, e tiʻavaru i te mau temoni, ʻia hōroʻa-noa-hia mai hoʻi tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ia ʻoutou. I roto i te, e niuniu faʻahou atu ia tātou, ʻalō? ʻAlō, ʻia ora na Papa Viri. E, ʻia ora na Mama Germaine. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, māuruuru maitaʻi. Tē parau ra paʻi Ietu, te Ioane, te pene 12, ʻīrava 49, 50. E ʻere hoʻi i tāʻu iho te parau, tāʻu e parau atu na, nā te Metua ra i tono mai iāʻu nei ra, i faʻaue mai iāʻu te parau, ʻia parau au, e ʻia haʻapiʻi au. ʻUa ʻite hoʻi au ē, ʻo te ora mure ʻore ia tāna e faʻaue mai ra, e teie nei tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, ʻo tā te Metua ia i faʻaue mai iāʻu, ʻo tāʻu ia e parau nei. Mea ia tāna e faʻaʻite i te mau parau tohu atoʻa roto ia Itaia, roto i Faufaʻa Tahito, roto i terā ʻōtaro. Tē māere ra vau ē, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nō te aha paʻi teie mau feiā i roto i teie tūnatu, ʻaita paʻi rātou e māramarama ra ē, ā? ʻAita paʻi rātou i taʻa ana i teie mau parau ʻōtaro e taiʻohia e Ietu. Nō reira Ietu faʻaʻite mai terā tā Fereto faʻahiti parau, te parau noa ra Ietu, te parau nōna. ʻUa tohuhia te Faufaʻa Tahito. E vai ia terā mea, terā ia tā Ietu parau ra ē, ʻua tupu ia i teie mahana. Nei, tāvevo noa ra tōʻu reo roto ia Pōrīnetia, tā tātou pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi, i roto noa hoʻi teie mau ʻīrava. E te Turuta i te pene 1 ʻīrava 49. E rāveʻa rahi hoʻi tāna tā tei mana ra iāʻu nei, e iʻoa moʻa hoʻi tōna. Tātou teie mahana, Papa Viri. Tē haere noa ra te parau mai tā Ietu parau roto i te Ioane pene 13 ʻīrava 17. E ao tō ʻoutou feiā i ʻite i teie nei mau parau, ʻia haʻapaʻo ʻoutou i taua parau ra. ʻEre ānei mea nehenehe. Tē uiui noa ra terā mau feiā, mai terā tā Fereto e tātara ra i ʻArauaʻe ra. Nō hea mai te mana o teie taʻata? E, parau mau, ʻaita ʻo Iotefa rāua Maria e faʻaʻite noa aʻe te mea, ʻua haere mai te merahi fārerei ia rāua. Mea ʻua ʻoaʻoa ra rāua i teie tamariʻi nō ʻō mai te Atua ra. Nā te Vārua Maitaʻi e tohu, nā te Vārua Maitaʻi e faʻanaho. E aha atu ā tātou teie mahana. Papa Viri. Terā ia tāʻu ʻōrua tāvevo noa ra parau nā te Atua. E faʻaʻite noa ra ʻōrua te parau nā te Atua tōna aroha. Tē vai ra terā ʻīrava iti, nō tātara e matara pourua, tē nā ʻō ra e Torinetia 1 pene 12 ʻīrava 6, 7 e te 11. Tē nā ʻō ra e rave rahi ā hoʻi te ʻohipa hōʻē ra Atua, ʻohipa i te mau mea atoʻa i roto i te taʻata atoʻa. Mea nehenehe te parau, ʻere ānei Papa Viri? ʻUa hōroʻahia tā te Vārua e faʻaʻite i te taʻata atoʻa ʻia maitaʻi pāʻatoʻa. Te parau ʻia maitaʻi pāʻatoʻa, e te parau o te Vārua Maitaʻi. I hōroʻahia mai te parau paʻari e te Vārua i te hōʻē ra. E hōroʻahia mai e taua vārua rā te parau e noaʻa ai te ʻite i te hōʻē ra. Nā taua vārua hōʻē ra i ʻohipa i taua mau mea atoʻa nei, i te ʻōpere maitaʻi i tā te taʻata atoʻa i hinaʻaro ra. E mea faʻahiahia e Rane Papaviri, nō te mea teie mau parau, e pāhono ra Isaia pene 11, e vai ā te vārua o Iehova i niʻa iāna. Te vārua o te paʻari, vārua nō te ʻite, vārua faʻaō nō te pūai, vārua nō te mataʻu ia Iehova ra. Mea ia tā Ietu e rave nei, te feiā riʻi, te feiā te autara te hopoiʻa. Tātou teie mahana, Papaviri, Preto, tā tātou ia e ʻohipa e rave nei, teie mahana roto i te faʻaueraʻa a te Atua, mai tā ʻoe e taiʻo mai ra. E aha tā Ietu faʻaue i tāna mau pipi, haere faʻaʻite. ʻA tohu terā parau, terā parau, terā parau. ʻOia. I reira nō tōʻu manaʻo. Māuruuru Papaviri, faʻaroʻo mai, e Preto, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru. ʻIa hoʻi na mai tāua i roto i teie paʻi ia manaʻo e faʻahitihia ra i ʻō nei, tē ō mai ra paʻi te parau nō nā merahi e toru. Te ʻApotarupo i te pene 14 ʻere. Teie nei, mai te peu paʻi e ʻua haere mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, i roto paʻi te hiʻoraʻa, mai te mea ra, ʻaita paʻi ʻo Ietu i faʻahiti pinepine i te parau nō nā merahi, te parau-poro nō nā merahi e toru. Teie nei, nā vai paʻi ia e faʻaʻite i te reira parau-poro nō nā merahi e toru i teie mahana? E ʻere nā tātou. Mai te peu e tē hiti ra te parau nō nā merahi e toru, e tuea atoʻa te reira parau i roto i te ʻohipa faʻaoraraʻa. Teie nei, i roto i te ʻohipa faʻaoraraʻa, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e te ʻīrava 7, te piʻiraʻa i ʻō nei, maoti rā, ʻo te parau ia, ʻo tā tāua i pāparau inanahi ra. Te parau nō te haʻamoriraʻa iāna. Haʻamoriraʻa iāna, nō te mea nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E au te taʻata ʻia haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu, nō te mea, ʻo te mana hōʻē noa te reira ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻIa haere mai tāua i roto i te piti o te merahi, tē faʻahiti ra i ʻō nei te maʻiriraʻa o Paparonia. ʻUa maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Paparonia rahi ē, nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te reira o tāna ra faʻaturiraʻa. Teie ia tā te pāpā e niuniu mai ia tāua i te ʻōmuaraʻa. Mā te faʻapāpū mai iāna ē, i teie mahana, tē māramarama ra ʻōna i tōna tiʻaraʻa i teie mahana, maoti rā, te haereraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia, e ʻua tano maitaʻi te reira manaʻo nō te mea, ʻua faʻainuhia rātou i te uaina fārerei a te Atua ra. ʻOia hoʻi, terā ia mau haʻapiʻiraʻa e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Te tumu ia ʻoia i teie mahana i faʻahiahia ai i te parau nā te Atua i tōna ʻiteraʻa. E ʻia haere mai tāua i roto i te toru o te merahi, nā ʻō ra ē, ʻo tē haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa. Teie anaʻe tāpaʻo tei niʻa i tōna rae, ʻaore ia tei te rima, e inu ia ʻoia i te uaina fārerei a te Atua, mā te ʻānoʻi ʻore, i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra. Teie nei, taeaʻe Alfredo, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie tau manaʻo e faʻahitihia nei i ʻō nei? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou mea pāpū, mai te faʻaararaʻa, tā te parau tohu i roto hoʻi i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Ioane i roto i te ʻApotarupo. ʻAita atoʻa hoʻi ra i ātea roa i roto hoʻi i te faʻaararaʻa a Ietu, i te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te pātireia. E tē nā ʻō ra hoʻi i roto i te ʻīrava 7 tā tāua e taiʻo iho nei ʻāraʻuaʻe i roto hoʻi i te Ruta, tē nā ʻō ra paʻi i Mataio pene 10, ʻīrava 7, e te parau nō taua pātireia. ʻIa nehenehe te taʻata e hau atu ā i roto paʻi i tōna oraraʻa, ʻia fāriʻi, ʻia fāriʻi tāne, vahine ānei, i te Metia i roto i tō rātou. Terā te parau poro tā Ietu e faʻapāpū ra i terā ra tau e teie atoʻa ia mahana. Mai tā ʻoe e faʻahiti ra i parau ʻāraʻuaʻe, te parau nā te Atua. Tō teie ao faʻataʻerohia i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa nō rāpae. Mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita te reira e tūʻati i te parau poro tā Ietu e faʻatae mai ra nō tātou i te poʻipoʻi, tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa paʻi i roto i teie manaʻo nō tātou, ʻo te faʻaʻiteraʻa i te parau ʻO te tumu ʻo Ietu i haere mai i roto i te ao, nō te mea i roto hoʻi i tā tātou ʻīrava 10, i roto hoʻi i te Mataio, e tē haʻapāpū ra hoʻi te reira parau, i roto i te ʻīrava 8, pene 10, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e faʻaora i te mau maʻi, e tāmā i te mau rēpera, e faʻatiʻa tei pohe, tiʻavaru i te mau temoni. E tē taʻa ra ia tātou, te ʻohipa atoʻa te reira o tā Ietu i haere mai i roto i te, ʻo te au atoʻa i te mau pipi, nō te mea i roto i teie pene, tē hōroʻa atoʻahia ra te reira fānaʻo i te mau pipi, ʻia rave atoʻa i te reira tuhaʻa. Mai te peu, nō te mea, e faufaʻa te reira, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi i te ʻōpuaraʻa a te Atua, faʻaoraraʻa i tō te ao nei. E tē taiʻo hōroʻa mai ra ʻoe nā hiʻoraʻa, nā merahi e toru. E tūʻati noa hoʻi i roto i te arataʻiraʻa, tā tātou parau, e te faʻaara ʻo Ioane i tāna faʻaʻiteraʻa nā roto hoʻi nā merahi e toru, muri rā te mau taʻata tei poro haere i te ʻevaneria mai ʻō mai i te matahiti 1800 tae mai i teie mahana ia tātou e ora nei, e tē haere noa nei ia teie parau, e tē faʻaʻite faʻahou mai nei teie parau ia tātou i teie poʻipoʻi, e ʻo te tumu, te ʻohipa tā Ietu i haere mai i roto i teie ao, e ʻere mea haere mai e tāvana i roto i teie ao, mea haere mai rā e faʻaʻite i te aroha o te Metua, iāna atoʻa, i te mau taʻata e vai ra i roto i te peʻapeʻa, i roto i te peʻapeʻa tā te hara e faʻatupu, ʻo tōna terā hinaʻaro ʻia faʻaorahia mai te reira mau taʻata, ʻeiaha rā mai tātou e manaʻo ē, e mai tā te parau a te Atua rā e faʻaʻite mai ra, e ō pāʻatoʻa, e fāriʻi pāʻatoʻa i te reira parau, i te parau nō Ietu Metia ʻo tā tātou, tā tāua hoʻi i ʻite i ʻāraʻu iho nei, ʻaita atoʻa hoʻi te tahi pae e fāriʻi i te parau nō Ietu. Nō reira, ʻua tapu atoʻa ʻo Ietu i te tahi taime, i te parau nō teie fenua ʻo tē fāriʻi ana teie ʻoire muri ra ʻo Nazareta. Nō te mea, ʻaita ʻoia i fāriʻi aʻe i te poroʻi, i te parau faʻaoraraʻa mai roto atu ia Ietu. Nō tōna nūnaʻa, ʻua fāriʻi rā tātou i teie mahana, mai te fāriʻihia e te tahi mau taʻata rāpae, i te anotau Ietu, i teie parau nō te ora, e ʻoia hoʻi te ora mure ʻore, i roto, nā roto i teie tamaiti ʻo tāna i tono mai i roto i teie ao. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa paʻi o teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, nō te mea, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa, i roto i te Mataio, tā tāua e hiʻo nei ʻāraʻu aʻe nei, Mataio i roto hoʻi i te pene 10 e hiʻo mai tāua i terā manaʻo, manaʻo, i roto i te ʻīrava 7, ʻīrava 8, nō te mea, e ʻohipa haʻaferuri atoʻa ra ia tātou i te tumu o te ʻōpuaraʻa tā te Atua, nō tātou e nāhea tātou i roto i te reira. E te parau ra paʻi, nō te mea i roto hoʻi tā tātou parauraʻa, e hau atu ā te parau ra paʻi tā tātou parau ē, i roto i te ʻīrava 8, tā tāua e taiʻo nei, tē nā ʻō ra, e faʻaora i te mau maʻi, tāmā i te mau rēpera, faʻatiʻa tei pohe, tiʻavaru i te mau temoni, e hōroʻa, ʻia, e hōroʻa noa hia mai ia ʻoutou, e tē nā ʻō ra, e hōroʻa hoʻi ʻoutou. E tē taʻa ra ia tātou, nō te parau, nō te mana, ʻo te hōroʻa, e parau nō te faʻaoraraʻa, e tae noa atu i te tatahiraʻa i te mau temoni, ʻo te mea te reira tā Ietu i hōroʻa i roto i tāna mau pipi mātāmua. E tē taʻa ra ia tātou, te reira mana nō te parau atoʻa, nō te faʻaora atoʻa i te taʻata, e ʻua pūpū atoʻahia. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻohiparaʻa faʻaoraraʻa, ʻaita te reira Ietu i tāpeʻa noa nāna i hōroʻa ra, ʻo Ietu te reira fānaʻo. Tāna mau pipi i terā ra tau, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana. E hau atu ā, e te parau e hōʻē mea te reira, mea tāmoni ʻore e hōroʻahia mai, nō te mea, nō te aha, nō te mea, mea nā roto te reira i te aroha o te Atua, te reira mau mea i te hōroʻa mai, ʻo te mea atoʻa ia te reira, ia tātou, ʻia hōroʻa i te reira mā te tāmoni ʻore, i tō tātou mau taʻata tupu, te mau taʻata atoʻa, e ʻeiaha rā nō te manaʻo tātou i te mea hōroʻa mai Ietu i teie mau faʻanahoraʻa, e ʻōpiripiri ia tātou, parau paʻi te popaʻā, tāpeʻa noa nā tātou, e mea te reira, nō te faʻaʻiteraʻa. Hau atu ā, ʻia nehenehe atoʻa, e tātou atoʻa i roto i terā oraraʻa faʻaʻī atoʻa. Nō te mea ʻua faʻaʻore anaʻe mai te Atua i tā tātou hara, e nā reira atoʻa tātou, i tō tātou mau taʻata tupu, i roto ānei i tō tātou parau te oraraʻa ʻutuāfare. E tē taʻa ra ia tātou te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa tā Ietu i faʻaʻite mai nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e tē taʻa ra ia tātou ʻua ʻōpere ʻoia, te reira parau nā roto, i roto hoʻi tāna mau pipi i te faʻapāpūraʻa te reira ia tātou, i te here, i te aroha o te Atua, i te taʻata. E tē taʻa ra ia tātou te tahi o te mau tāpaʻo te reira, nō te haʻapāpū ia tātou i terā ʻīrava nā niʻa atu, i roto hoʻi i te ʻīrava 7 e te parau ra ʻīrava 7 e poro haere ʻoutou, Tē nā ʻō ra e nā ʻō atu, ʻua fātata mai te pātireia o te ao. Teie mau ʻohipa maitaʻi e ravehia ra, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō taua pātireia. Nō reira, ʻo Ietu iho, ʻo tē faʻaʻitehia mai, tē nehenehe ʻia fāriʻi te tāne ānei te vahine i te parau nō Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. ʻOia. Te manaʻo terā e Papi. E nehenehe paʻi ia tāua ʻia faʻaoti roa i teie manaʻo tā tāua i teie poʻipoʻi nei, i roto i te Mataio i te pene 28 e te ʻīrava 19. Ok. E tae atu i te ʻīrava 20. E parau poro teie tā Ietu iho i faʻaʻite i tāna mau pipi. E nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 19, e teie nei. E haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou, i roto i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi, mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou nei. E inaha, tei pīhaʻi iho atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te reira te mea tā tātou e au ʻia ʻite maitaʻi mai, terā paʻi parau ē, mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i te parau, i roto i te ʻohipa e tupu nei i teie mahana? ʻOia, mai te peu e paʻi, e te faʻaueraʻa mai o Ietu i te reira nō te mea, e tē ʻite ra tātou, mea pāpū maitaʻi te mana, e parau ra hoʻi Ietu i roto i te mana o te raʻi e te fenua ʻua pūpūhia mai te Atua i roto. Teie nei, e aha paʻi nā tātou e taiā. Mai te peu e tē hōroʻa mai ra Ietu i te fānaʻo ia tātou i haere poro, ʻeiaha e nā tātou e taiā. Nō te mea i roto i te mau faʻahiti atoʻa ra, i roto i te mea, i roto i te Ioane, e te haʻapāpū atoʻa ra. Noa atu ā, e haere mai, noa atu ā paʻi i roto i te parau te mau faʻahiti ā, nō te ʻōfī ānei, te mau mea e haʻafifi ia tātou. Te parau ra i ʻō nei, e mana tō te raʻi, hōroʻahia mai i roto i tōna rima. E te parau mai ra hoʻi te reira parau, e parau nehenehe parau, mea i roto paʻi i te mea, i roto paʻi i te reo pōpaʻa te parau ia paʻi ordre de mission, l'ordre missionnaire. Taura te ʻohipa paʻi e au tātou ʻia faʻaʻohipa i roto i tā tātou mau ʻohipa tītauhia mai ra ia tātou ʻia rave. Nō te mea, hau atu ā, mai tā tātou e parau ra hoʻi ʻāraʻuaʻe, e te mana paʻi o te raʻi, e te fenua pūpūhia mai i roto iāna, e te parau ra paʻi ʻoia i tāna mau pipi, haere, i teie mahana, tē piʻi-atoʻa-hia mai nei ia tātou ʻia haere. ʻEiaha ia tātou ʻia haere, e haere, ʻāfaʻi ia i te manaʻo nō te taʻata, ʻāfaʻi rā tātou i teie parau nō te pātireia, nō reira te parau o te Metia, parau o te faʻaoraraʻa, te parau o te huru te aroha o te Atua, i te mau taʻata. E te parau ra ē, mā te pāpetito atu ia rātou, te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i te ʻohipa e faʻauehia mai e te Atua ia tātou ʻia rave, e tē hōroʻahia mai ra te reira fānaʻo. Nō te mea, ʻua tītiro-roa-hia e nā mana e toru, te parau te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, te haʻapāpūraʻa ē, teie ʻohipa, tā tātou e ora nei, e tei roto atoʻa rātou i te reira. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa paʻi o teie parau nō tātou i teie mahana. Nō te mea, tē ani mai ra Ietu ia tātou, ʻia faʻariro i te taʻata ei pipi. E hau atu ā, ʻia haʻapiʻi rātou, e ʻere noa nō te mea, e ʻere noa nō te ani-noa-raʻa mai ia tātou e riro rātou e mau pipi noa, nō reira, e haʻapiʻihia ra rātou, ʻia nehenehe rātou atoʻa, ʻia faʻariro atoʻa i te tahi mau taʻata ei pipi. Tē taʻa ra ia tātou, e te faufaʻa paʻi te reira, e te tuhaʻa ʻohipa, tā Ietu i hōroʻa mai ra. ʻUa haʻapāpū mai ra inanahi nei, ʻo Maria i roto i tāna pehepehe, tē ʻite ra ʻoia i te hinaʻaro o te Atua, nā roto i teie tamaiti, e tāna mau ʻōpuaraʻa. I te poʻipoʻi tē faʻaʻite mai nei ʻo Ietu, ia tāua e tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, i te ʻohipa tē tītauhia mai ia Ietu, ʻia rave, i roto i teie ao. Tā te perofeta e faʻahiti ra i roto i te 61, ʻo tā tātou atoʻa e taiʻo nei i roto atoʻa i te faufaʻa ʻāpī. E tē ʻite ra tātou, teie paraparau hopeʻaraʻa nei tā tāua, e tē tītauhia mai ra atoʻa ia tātou, teie paraparau e ʻo tātou, faʻaea noa ia tātou, i te peu ʻua parau Ietu i tāna mau pipi, ʻia faʻaora i te maʻi, ʻia faʻaora te piriʻoʻi, i te mau matapō, te mau feiā i roto i te pohe. E tē taʻa ra ia tātou, hōroʻa-atoʻa-hia mai te reira fānaʻo i roto ia tātou, ʻia rave tātou, e haʻapiʻi atoʻa atu ia rātou, te parau nō te pātireia. ʻO te fāriʻi, tē nā ʻō ra pāpetito atu ia rātou i te iʻoa o te Metua. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa, e te ʻōpuaraʻa a te Atua. tā Ietu, tā te Atua e hōroʻa mai ra, e nā roto i te hiʻoraʻa o Ietu, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana ʻo te peʻe i terā hinaʻaro, te oraraʻa tā Ietu i rave i roto i te ao. E ʻere nō te parau noa, ʻia ʻohipa rā tō tātou feruriraʻa e tō tātou rima, nō te faʻaoraraʻa i te tahi pae, e vai ra i roto i te fifi tā te hara e haʻatupu. Nō reira, māuruuru maitaʻi taeaʻe Fredo, tē tae atoʻa ra tāua i niʻa i te pae hopeʻa o tā tāua faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻo ʻoutou i faʻaroʻo mai, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou tororaʻa mai, tō ʻoutou tariʻa, nō te faʻaroʻoraʻa i teie mau parau faʻaitoito, e nā rotohia atu i te pū o te Radio LVDL, teie poʻipoʻi nei, nō reira, ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e faʻaroʻo mai ia tātou ananahi, teie hora mai te hora 10 e tae atu i te hora 11. Nō reira, tē faʻaoti ra tāua i tā tāua faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, e nā ʻoe te parau hopeʻa, nā roto mai te pure. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, haʻamāuruuru faʻahou nei mātou ia ʻoe i te poʻipoʻi, nō teie parau faʻaararaʻa tā ʻoe ia mātou, tautururaʻa ia mātou, faʻahiʻoraʻa ia mātou, tā ʻoe ʻōpuaraʻa nō tā ʻoe tamaiti i roto i teie ao, e te parau tapu atoʻa tā ʻoe e faʻaʻite mai ia mātou i te parau nō tā ʻoe tamaiti. Nō reira māuruuru, nō tō ʻoe maitaʻi rahi ia mātou, e tae noa atu atoʻa i te mau taʻata e ʻati noa aʻe i teie ao, tē vai nei i roto i te fifi o te oraraʻa tā te hara e faʻatupu, ʻia nehenehe ʻoe e tauturu. E ʻo rātou tei roto i te fifi, rātou atoʻa i roto i te peʻeniʻa, i roto i te ʻati, tāmahanahana i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa. Nō reira e tō mātou Atua, tē faʻaoti nei māua, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ia māua, haʻamaitaʻi atoʻahia tā ʻoe parau i roto i tō māua oraraʻa, e tae noa atu i te haʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata atoʻa o tē faʻaroʻo mai ra. Tō mātou taeaʻe Rusia atoʻa i roto i te fifi o te maʻi, nā ʻoe e tauturu iāna. ʻO rātou atoʻa tē pārahi ra i roto i te mau fare maʻi, i roto atoʻa i te mau fare tāpeʻa, tē peʻapeʻa ra te ʻāʻau, tāmahanahana e tō mātou Atua ia rātou pāʻatoʻa, i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.